tanışmak bugüne kısmetmiş. Flavius. Fatma. Neden yaptın bunu bana? Fatma, ben söyleyecektim. Dün. Ama korktum. Seni kaybetmekten korktum. Ne zaman? Ne zaman? Fatma. Sen beni kandırdın. Hayır. Hayır. Fatma. Adımdan gayrısı yalan değildir. Söyle bana. Söyle, neden yaptın bunu? Abime karşı kullanmak için. Ağzımdan laf almak için mi? Neden yaptın? Söyle, bileyim, neden yaptın, bileyim. Ben ne yaptıysam sevdadan. Fatma. Ben senin düşmanın olduğunu bile bile. İmkansız olduğunu bile bile sevdalandım sana. Sen benim öldürmeye yeminler ettiğim düşmanımsın.